Merhaba arkadaşlar, Beril'in Hünerleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ortanca çiçeğinin çoğaltılması ile ilgili kısa bir video paylaşacağım sizlerle arkadaşlar. Sonbahar ve kış aylarında özellikle ortanca çiçeklerini budama yapmak gerekiyor. Budama yaptığınızda bahar aylarında çok daha iyi bir şekilde gelişiyor ve bol bol çiçek açıyor. O yüzden özellikle bu zamanlarda budama yaparak bitkinizin hem gelişmesine destek olabilirsiniz, hem de budamış olduğunuz bitkileri çoğaltabilirsiniz. Ben her zaman bu aylarda çoğaltma yapıyorum arkadaşlar. Bakın bunlar benim bu geçen yıl çoğaltmış olduğum ortanca çiçeğim. Yine bu da aynı şekilde geçen yıl çoğaltmıştım. Tabii bunlar bahçeden kopardıklarım. Böyle saksıda çoğaltıp bahçeye dikiyorum. Daha önceden aslında sizlerle bakımı ve çoğaltılması ile ilgili videolar paylaşmıştım. Ama özellikle bu zamanlarda bitkiyi budadığım için budamış olduğum çiçekleri çoğaltırken sizlerle de kısa bir video paylaşmak istedim. Çoğaltırken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? En ince ayrıntısına kadar sizlere anlatacağım bugün arkadaşlar. Bakın şu görmüş olduğunuz yaprak arasından çıkan gözler, bunlar seneye bitki olarak gelişecek ve büyüyecek. Bu her böyle yaprak arasından gözler çıktığı için bu çok hızlı bir şekilde yayılıyor ve büyüyor. O yüzden her zaman böyle budama yaparsanız bitkiniz daha sağlıklı olur ve daha güzel olur. Şunu da mesela şuradan budayacağım arkadaşlar. Budadıktan sonra gerçekten seneye daha güzel, ilkbahar aylarında daha güzel çiçekler açacak. Şimdi şu yaprakları koparıyoruz. Zaten yaprak arasındaki gözler bizim için önemli olan. Şu kısımlardan büyüyeceği için şu yaprakları tamamen temizliyoruz. Şöyle. Şimdi uzunluğuna göre dikebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi mesela şu kısım toprağın altına geleceği için çok fazla alçakta bırakmayacağım. Mesafesini tamamen bu gözlere göre ayarlayın. Üzerinde bir tane ya da iki tane yaprak arasından çıkan gözler bulunsun. Bunlar olduğunda oralardan bitki yayılım göstereceği için, büyüyeceği için daha iyi bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde gelişim gösterir. Şu şekilde ikiye ayırdım. Ortanca çeliklerini aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerinde yaprak bırakmadım. Sadece uç kısımlardan şu filizleri bıraktım. Ve yaprak aralarındaki bu sürgün yerleri duruyor. Zaten dediğim gibi yapraklar buradan büyüyecek ve buradan çoğalacak. Şimdi toprağı göstermek istiyorum. Bakın toprak nemli bir toprak. Elinizi dokundurduğunuzda elinize hafif yapışacak toprak. Çok böyle ıslak olmayacak, çamur halinde olmayacak. Ve nemli bir toprak olacak. Bir gün öncesinden toprağı sulayıp hazırlarsanız her dikeceğiniz bitkide daha iyi verim elde edersiniz. Nemli toprak kullanmanızı özellikle tavsiye ederim. Ben içerisine bir miktar perlit karıştırıyorum. Tabii bu isteğe bağlı tamamen. Özellikle bizim bulunduğumuz bölgede Alanya'da yaşadığım için burası çok sıcak ve perlitin su tutma kapasitesi biraz daha yüksek olduğu için yazın sık sık sulamakla uğraşmamak için İçerisine bir miktar perlit karıştırıyorum. Bir de tabii toprağın böyle çok birbirine sıkışmasına da engel oluyor. İsterseniz perlit karıştırabilirsiniz. Böyle küçük çakıl taşları karıştırıyorum. Yani aslında bu normal bahçe toprağı. İsterseniz dediğim gibi çiçek toprağı da kullanabilirsiniz. Bahçe toprağı da, ama özellikle dikeceğiniz ilk fidelerde, çeliklerde normal çiçek toprağı da kullanabilirsiniz. Hatta özellikle dere kumu bulabilirseniz dere kumu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dere kumunda da yine bitkiler daha hızlı bir şekilde köklenebiliyor. Ben herhangi bir köklendirici hormon kullanmıyorum. Normalde çiçekçiler işte köklendirici hormona bu kısmını batırıp öyle dikiyor. Ama ben köklendirici kullanmıyorum. Köklendirici kullanmadan da bir sıkıntı yaşamadan böyle köklenmesini sağlıyor. Sadece dikerken şöyle bir miktar bastırıyoruz. Hepsi bu arkadaşlar. Dediğim gibi nemli toprak kullanacağız. Çelikleri şöyle toprağın içerisine gömeceğiz. Ben bu şekilde bazen keselere dikiyorum. Böyle naylon poşetlere, bazen böyle saksılara dikiyorum. Ama tabii küçük saksı kullanırsanız kökler daha hızlı bir şekilde yayılacaktır. Bu işlemi ne zaman yapacaksınız? Kış aylarında budama yaptığınızda da bu şekilde bitkiyi çoğaltabilirsiniz. Ama ilkbahar aylarında da yine çoğaltma işlemini yapabilirsiniz. Bu diktiğiniz bitkilerin hemen köklenmesini beklemeyeceğiz arkadaşlar. Zaten kış aylarında olduğu için bitkiler kış aylarında uyku modunda olur. Hemen kendini toplayıp köklenme aşamasına geçemez. Biz şu anda diksek de bu ilkbahar aylarında köklenmeye başlayacak. O yüzden köklenme konusunda acele etmeyin. Diktiğiniz bitkiyi sürekli köklenmiş mi diye çıkarıp kontrol etmeyin kesinlikle. Bitkinizi öyle bırakın. Zaten köklenmezse kurur yani kendiliğinden.
Köklendi mi diye kontrol etmeyin. İlkbahar aylarında yavaş yavaş köklenmeye başlayacaktır. Endişelenmeyin. Bahçeye diktiğimde böyle çok güzel bir alan kaplıyor. Daha güzel görünüm oluyor. O yüzden genellikle birkaç taneyi aynı saksıya dikiyorum. Saksınız büyükse bu şekilde yapabilirsiniz. Ama küçük saksı kullanıyorsanız sadece bir tane de dikebilirsiniz arkadaşlar. Nemli toprak kullandığım için hemen çok fazla sulama yapmayacağım. Hafif bir sulama yapıyorum şöyle. Hafif bir sulama yapıyorum. Kesinlikle çok fazla sulama yapmayacağız. Çok fazla sulama yaparsak şu dikmiş olduğumuz şu alt kısımlardan çürüme yapar. Çürüme olursa da bitki köklenmeden kurumaya başlayacak. Sulamaya özellikle dikkat edin. Az az sulama yapın. Kışın zaten çok fazla sulamak gerekmiyor. Ama bahar ve yaz aylarına doğru havanın sıcaklığına bağlı olarak suyun miktarını bir miktar çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Ortanca çiçeğini çelikle bu şekilde çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Bakımı ile ilgili de kısaca bilgi vereyim. Bu hem saksı bitkisidir hem de bahçede de yetiştirebilirsiniz. Bizim bahçede de var. Saksıda da gerçekten muazzam bir görüntüsü olduğu için, çiçekleri çok güzel açtığı için ben evde balkonda da en azından bir tane bulundurmayı seviyorum. Çok fazla bakım gerektirmiyor. Çok fazla sulama gerektirmiyor. Odunsu yapıda bir bitki zaten. Belli bir süre sonra bunlar böyle iyice odunsulaşmaya başlıyor. Böyle bayağı büyüyor. O yüzden dediğim gibi budama yaparak hem bitkinin formunu güzel tutabilirsiniz hem de bitkinizi çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. İç bölgelerde tabii soğuğa dayanıklı olmayabilir. Biz genelde Akdeniz bölgesinde, Ege, Marmara bu bölgelerde özellikle bahçede de rahatlıkla yetiştirebilirsiniz. Ama iç bölgelerde kapalı balkonda olabilir arkadaşlar. Kış aylarında soğuğun etkisiyle bitkiniz donabilir. O yüzden özellikle iç bölgelerde kapalı balkonlarda, saksılarda yetiştirebilirsiniz. Ortanca çiçeği ile ilgili elimden geldiği kadar kısaca bilgiler vermeye çalıştım. Çoğaltmayı da sizlere gösterdim arkadaşlar. Bunların yanı sıra sormak istediğiniz sorularınız varsa yine yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yanıt vermeye, yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum hepinize. Sağlıcakla kalın.